sallallahu alaihi wasallam, wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wanshur wahfaz wa ayyid nahdhatal watani fil alamin. Wa ammir nahdhatal watani diniyatal islamiyata ala madhhabi ahli sunnati wal jama'ati ila yaumiddin. Bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Yang sama-sama kita hormati, yang kita muliakan, Bapak Lurah, segenap tamu undangan, para alim ulama, segenap pengurus masjid, kemudian semua tamu undangan yang sempat hadir pada hari ini, selapuq jamaah rahimani wa rahimakumullah wa hafizakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Mule jaq jam sekenean ini, ape gaweqde, Bapak-bapak? Tindoq. Laguq ndeq tesemel tindoq nengkening, wah bejulu ite mangan. Beda maulid ndeq tenene. Ini tesemel tindoq ngantok kumbeqne, wah bejulu ite bulu ngisi perut te. Nah, maka keren cara Deside ne dengan jaqne ceramah dulu baru makan. Tene jaq bekelor dulu baru ceramah. Kan ndeq tesemel kan macam-macam ini jaqne. Nah, jadi pada hari ini kita tukar istirahat kita dengan sama-sama hadir majelis taklim. Kalau badan kita mandi mungkin tiga kali dalam sehari. Nah, ite bekelor endah mungkin tiga kali sehari. Maka batin kita juga butuh untuk kita berikan makan. Apa tekadu mbengnya bekelor batin kita? Sering-sering hadir majelis taklim. Jadi Bapak Ibu tiang sianan dengan hadir majelis taklim sino, ne faham ndeq ne faham, mauq pahala. Ne amalang ndeq ne amalang, tetep dapet pahala. Nah, kemudian ne ngantok, ne pedem. Yang penting ne pedem leq toq ne ngaji, muye pahala endah. Nah, kenapa? Karena orang yang ngaji itu sedang berada dalam naungan kasih sayang para malaikat. Bahkan dengan sigirang ngaji no, kata Baginda Rasul, "Julusuka sa'atan fi majlisil ilmi khairul laka min qiraatil Qur'ani kulli." Dudukmu sebentar di majelis ilmu, kata Baginda Rasul, lebih hebat daripada membaca Quran sebungkul 30 juz. Kira-kira araq ndeq te wah baca Quran sekali tokol 30 juz, araq pe ndeq? Paling kulhu doang lah tombong de tokol. Apalagi 30 juz. Nah, maka duduk kita sekalipun sebentar, Bapak Ibu tiang, ini dihitung ibadah yang sangat luar biasa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kehadiran kita ini dicatat oleh Allah Ta'ala sebagai amal ibadah. Nah, mudah-mudahan kita diberikan keistiqamahan pada perbaikan dan kebaikan. Amin. Salawat beriring salam kita hadiahkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Silaq tebareng-bareng salawat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Dijelaskan dalam suatu kitab, itu ada seorang perempuan datang kepada seorang imam. "Wahai tuan imam, saya pengen ngeliat anak saya yang kemarin meninggal dunia. Kira-kira mbe taoqne nengke, leq surga ke atau tepelubuk leq neraka?" Kata orang ini, perempuan nanya ke seorang imam. Setelah itu, "Okelah, ini baca. Ntar ente bakalan mimpi di mana tempat anakmu sedang berada." Tetu, kelem-kelem ne ngimpi. Nah, setelah ne ngimpi, biasane amun dengan ngimpi no, biasane amun lenge ngimpi te, biasane kaget ite. Kaget. Kagetlah dengan sini. Kenapa dia kaget? Ternyata anaknya yang begitu cantik dulu ketika masih hayat, ternyata kenyekane tepelunguk dalam api neraka. Kaget. Nah, setelah kaget ternyata langsung melapor kepada Tuan Imam. "Tuan Imam, kenapa anak saya lagi dipelunguk dalam neraka?" Kenyekane te paranan dibakar ama api dalam neraka. Tetu ke ngana? Tetu, wahai Imam. Ternyata malam-malam berikutnya Tuan Imam mimpi. Sang imam ini mimpi. Apa mimpinya? Mimpi ketemu anak-anak gadis yang begitu cantik. Nah, jadi inane jaq nerubin nang ngimpi. Tuan Imam jaq mare sibae nang ngimpi. Setelah itu ternyata ditemukan ada seorang perempuan cantik luar biasa. Ketika cantik luar biasa, itu duduk di singgasana yang sangat luar biasa. Jadi mare tuan putri seneng adok ke dalam mimpi. Ditanya, "Siapa ente?" "Saya ini anak dari seorang perempuan yang bertanya kepada pelungguh kemarin, wahai Tuan Imam." Ini imamnya bingung juga, "Kenapa? Kok kemarin ente lagi disiksa, sekarang kok lagi di singgasana? Kenapa dan ada apa?" Apa jawaban kanak nine sini? "Oh, ngene, Tuan Imam. Rubin no, no, alhamdulillah araq kupi. Leh, kita ceramah pun sugul kupi ni. Mula jeburu ndak kita ngantuk enak kita." Nah, jadi setelah itu ternyata ini anak ini ternyata ditanya, "Kenapa?" "Oh, ternyata waktu itu kami ada sekitar 500 orang lagi disiksa dalam kubur. Ada satu orang lewat di pekuburan kami. Orang ini tidak kami kenal, nggak ada satu pun di antara penghuni kubur si kenal kance dengan sini. Laguq ie baca sholawat, sekali ne baca sholawat, hadiahangne sholawat sino tipaq selapuq si araq isin kubur sino. Ternyata, masya Allah, tabarakallah, karena bacaan sholawat dari orang yang tidak dikenal dihadiahkan kepada orang meninggal dunia, 500 kami yang lagi disiksa, Allah Ta'ala cabut siksa itu, kemudian masukin ke dalam surga. Berkat apa? Berkat bacaan satu sholawat. Maka apa dah ndeq temele dong sholawat dah kan. Nah, makanya Bapak Ibu tiang, nih, sholawat ini amalan yang sangat luar biasa. Pelungguh punya hajat, baca sholawat. Kira-kira araq hajat pelungguh, Bapak-bapak? Apa hajatnya ndeqman tercapai? Merariq malem? Hah? Apa hajatnya kira-kira ndeqman tercapai? Bacain salawat. Nah, maka mudah-mudahan kita semua yang hadir, yang berniat hadir ada uzur, yang mendengarkan di rumah, menyaksikan di mana pun berada, mudah-mudahan kita semua mendapatkan syafaat beliau di dunia sampai akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu tiang, jamaah rahimani wa rahimakumullah, hafizakumullah. Peringatan Maulid Nabi itu kan kita tahu, Maulid itu artinya bisa berarti tempat lahir atau bisa berarti waktu kelahiran. Jadi yang kita peringati ini kelahiran sosok manusia yang sangat luar biasa. Manusia si ndeq noah teciptaan siq Allah Ta'ala si pada kance beliau, ndeq noah. Si aran baginda Nabi no, Bapak Ibu tiang, semua makhluk rindu sama beliau, selapuq makhluk. Pernah leq sopoq waktu ternyata sahabat ketika itu sedang berjalan. Baginda Rasul di depan. Ketika sampai depan, ternyata baginda Rasul hadap ini, maraq inilah. Sahabat, weh, bejejeran dokoqan leq julun baginda Rasul. Tiba-tiba ada dokoqan, bahasante bembe. Itu kambing, ngono, apa bahasante no? Nyelodok ngono, berlari bejulu. Kambing itu tiba-tiba sujud di hadapan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dilihat sama para sahabat, "Baginda Rasul, ini kambing lagi ngapain?" Kata baginda Rasul, "Ini lihat sahabat, newah empuna kambing sino ya kangen tipaq sosok agung baginda Rasul, langsung sujud di hadapan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Bayangin, seekor kambing aja kangen sama baginda Rasul. Apa kata para sahabat? "Oh, kamu nang anu aja kami sujud endahne tipaq pelungguh." "Jangan," kata baginda Rasul. Ndeq. Nah, ndeq lah. Artinya, Bapak Ibu tiang, ternyata seekor kambing aja. Padahal mun tebau nyebut ndeq lah berakal, tapi Allah tanamkan pada diri kambing itu rasa cinta kepada sosok agung Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu pernah suatu waktu Baginda Rasul jalan. Ketika jalan melewati suatu tempat. Jadi Baginda Nabi no amun lekaq leq sopoq tempat, Bapak Ibu tiang, seminggu-minggu langan sini no tetep harum. Amun lekaq Baginda Nabi leq ite. Tanpa menggunakan parfum apapun, harum jalan itu. Jadi orang nggak perlu nanya, "Sai lekaq tene beruq?" Ndeq ulah, beketoan. Udah tahu harumnya Baginda Rasul. Kenapa? Siaran Baginda Nabi sino itu, apa namanya, telapak tangan beliau. Pernah waktu itu musim panas. Musim panas luar biasa. Ternyata araq sahabat. Jadi sahabat no mun bedait kanca Baginda Nabi, beserogotan, ya gen beselaman kanca Baginda Nabi. Tegeh ne beserogotan araq sahabat dapet dia salaman ama Baginda Rasul. Ketika salaman ama Baginda Rasul, apa kata sahabat itu? "Demi Allah," kata sahabat, "tangan Baginda Rasul itu halus, lembut, kemudian dingin, padahal cuaca panas luar biasa, dingin." Bahkan dia beselaman no, seminggu-minggu depan imane sahabat sino, la ilaha illallah, tetap harum ne siaran Baginda Rasul. Itu baru tangan beliau. Coba amun iman kita keras-keras. Mun iman Baginda Rasul jana, masya Allah, beda daripada yang lain. Nah, jadi suatu waktu ternyata ini Baginda Rasul jalan ama sahabat. Ketika jalan ama para sahabat, ternyata Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam itu ama para sahabat ngedengar suara tangisan. Suara tangisan dengar nasi sahabat. Dilihat kiri kanan, ternyata nggak ada yang nangis. Ndaraq nangis. Dilihat kiri kanan, nggak ada yang nangis. Dilihat bija sahabat, nggak ada yang nangis. Ternyata tahu yang nangis itu, Bapak Ibu tiang. Yang nangis itu, apa kata Baginda Rasul? "Sahabat, ada nggak yang nangis di antara anak pelungguh?" "Nggak ada, ya Rasulullah." "Tahu nggak siapa yang nangis?" kata Baginda Rasul. Si nangis no dakuan ada sekeq batu. Batu itu rindu, pengen diinjak ama Baginda Rasul. Si ngoneq je pas ne lekaq, ngilatne si Baginda Nabi, tenang ya. Tegene sino di kan mun telekaq ino kan julu tipaq ta. Jadi selesai ne nginjakne si Baginda Rasul, nangis depan apa aranne no, batu sino. Itu yang nangis didengar sama para sahabat. Artinya apa, Bapak Ibu tiang? Batu doang. Ini ia nangis kangen, pengen diinjak sama Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Masa ite ndeq temele gen kangen leq sosok agung si luar biasa sino. Nah, bahkan leq sopoq riwayat sino jelasangna Baginda Rasul pernah megang batu. Jauqne si Baginda Rasul, zikir ya batu sini. Didengar zikir. Coba tengah tesne Baginda Nabi ngana Sayyidina Ali, saat ini Sayyidina Ali. Tedoq batu sini ndeq naraq zikir. Di bawah Baginda Rasul, zikir ini batu. Di bawah mas sahabat, enggak pengen zikir. Artinya apa, Bapak Ibu tiang? Ternyata batu doang kenal nah sosok Baginda Nabi. Dikenal batu padahal. Nah, maka amun batu doang kenal nah sosok Baginda Nabi. Amun bembeq doang, ino kangen ama Baginda Rasul. Maka kita semestinya sebagai umat beliau terlebih kangen, terlebih kenal endah kanca sosok agung Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jadi Bapak Ibu tiang, Baginda Nabi no manusia paling gagah, manusia paling berwibawa, manusia si ndeq noah minaq dengan merasa kecewa. Ndeq wah Baginda Nabi. Yang po dalam Barzanji no sering dengar te, "من رأى وجهك يسعد." Kan begitu katanya. Siapa saja yang memandang wajahmu, wahai Baginda, يسعد, menjadi bahagia. Dengan si bedeang otang, mun pandang wajah baginda Nabi, telang idap otangna. Dengan si lapar, telang idap laparna. Coba mun ida gitaq musun de kira-kira gitaq ya. Semakin lapar apa semakin besur sida? Semakin lapar dengan ini mele taman nasi sini. Kalau baginda Rasul, siapa saja yang memandang wajah beliau itu selalu tenang. Kenapa? Sosok wajah yang dirindukan sama seorang sahabat. Amun ngaji para sahabatna, Bapak Ibu tiang, semua sahabat itu merasa dia yang paling dihormati, dia yang paling didemenin sama baginda Rasul. Dia noah nyakitin angen dengan siaran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka baginda Rasul itu visi misi beliau. Visi misi beliau itu mengevakuasi dengan si gen tama neraka, angkatna tama surga. Ini visi misi baginda Nabi. Ndeqna dengan si gen tama neraka, tapi tetinjol anak neraka, ndeq nang anu baginda Nabi. Mana buktinya? Tuh, ada suatu waktu ada seorang sahabiah. Sahabiah nih ternyata, nauzubillah min dzalik, ya berzina. Setelah berzina, ngelapor kepada baginda Nabi. Apa kata baginda Rasul, "Saya udah berzina, tolong rajam saya." Apa kata baginda Rasul? "Wah, kepe dah koan, ngumbe ko nepe, betian nepe ke?" "Nggih, ya Rasulullah." "Ah, dah kalau gitu, tunggu keluar anakmu. Setelah keluar anakmu, susui selama 2 tahun, baru datang lagi." Selesai 2 tahun, datang dah koan dengan sini mampu. Datang. Setelah na datang dah koan, tibalah saatnya dirajam. Seketika dirajam, itu para sahabat siaran terajam, no, Bapak Ibu tiang, talatna tahte. Pelentong kadu batu, batu beji. Ndeq ke batu beleq ngono ndeq. Beji kadu melentong ya. Sampai no mati. Ada sahabat apa katanya? Ngumbasan tendih. Maraq bangke oros jamaq dengan ine sini. Seolah-olah ngenongkat sahabat. Si gedaq nang kita sahabat sini ine sini. Didengar sama baginda Rasul. "Eh, sahabat," kata julu, ngenang sahabat si sekeq sini. "Sahabat, tahu nggak sahabat? Ma bu'ithtu la'anan wala sabbaba. Innama bu'ithtu rahmatan lil alamin." Sahabat, aku ne teutus siq Allah Ta'ala ndeqne untuk menghujat dengan ndeq. Ndeqne untuk caci maki dengan ndeq, kata baginda Rasul. Ndeq caci maki sahabat senine sini. Tahu nggak, kata baginda Rasul, seandainya tetimbang taubatne dengan nine sini, kance taubat seluruh kaum Ansor, lebih berat timbangan taubat dengan nine sini, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa baginda Rasul sino? Padahal kan jelas-jelas seleq pegoyanne dengan nine sini. Laguq araq sahabat lengeo kat dengan sahabat sino, dilarang sama baginda Rasul. Kenapa? Baginda Rasul itu menanamkan kasih sayang di antara para sahabat. Ndeqne girang ina sahabat si lain-lain nangan, ndeqne girang baginda Rasul. Ha, sosok agung baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baginda Rasul sino, Bapak Ibu tiang, itu beliau menyelamatkan orang yang luar Islam menjadi masuk Islam. Bukan orang udah Islam dikeluarkan dari Islam. Dia nangano baginda Rasul. Kan kita tahu tuh, ada seorang Yahudi. Orang Yahudi yang kerjaannya setiap hari ngapain? Ganggu baginda Rasul anang masjid. Semua kita tahu itu. Jadi depan baginda Nabi bilang jelo nanang masjid. Ketika sampai di perbatasan, pertengahan jalan, selalu ada yang mengganggu. Entah itu ditaruhin duri, macam lah. Tiba-tiba saatnya, ternyata waktu sino araq sejelo. Ndeq naraq dakwaan si ngumbe ongkona, si naruhin baginda Rasul duri di tengah langan. Nah, setelah itu kan kita tahu, baginda Rasul nanya, "Sahabat, mbe lain dengan si girang nganu angeku duri bilang jelo tajah kaning masjid?" Ada sahabat ngasih tahu, "Oh, baginda Rasul, ino dakuan deket balen tiang sino. Tetanggan tiang. Laguq iye sino dengan Yahudi. Dengan Yahudi, si girang bantu bagi apa, ganggu baginda Rasul aning masjid sino." Setelah sholat, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Ternyata ke sana. Ngapain? menjenguk orang Yahudi tersebut. Ketika dijenguk orang Yahudi tersebut, coba lihat akhlak baginda Rasul. Ketika dijenguk, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." "Siapa?" "Saya Muhammad." Nah, jadi amun araq dengan besalam, mun tekenyakan tenelpon, adabte sebut aran carante. "Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sai ne?" "Aku." "Aku sai?" "Aku." Wah, nang nongkat. Selapuq dengan aran aku. Sebut nama. Nah, nih, itu nih. Nih, sebut arante. "Siapa?" "Saya Muhammad." Setelah itu, ya udah masuk. Setelah masuk, ternyata diceritakan, "Kan seside pertama kali jenguk aku. Padahal aku ne wah sakit beberapa hari. Keluargangku doang, si pade agamangku, di darah dagingku ndeq neman masih araq siq kete jenguk aku. Kan seside pertama kali jenguk aku, padahal pegoyanku pertama girang nyakitin side, ganggu side anang masjid. Kenapa side yang pertama kali jenguk saya? Maka saksikanlah, wahai baginda Rasul. Nah, pada saat sekarang ini, saya ngucapin kalimat syahadat." Baginda Rasul akhlaknya itu dengan si luar Islam jari tame Islam. Ndeq ne dengan luar Islam, sugulang aleq ndeq dengan baginda Nabi. Tuh akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setelah itu dijaga benar-benar akidah itu, dieratkan sama baginda Rasul. Nah, no, sosok baginda Rasul. Harus seorang sahabat nah, apa ngana? Baginda Nabi ngana. Kutame Islam. Laguq sekeq syaratne. Sadeq aku nginem berem. Kira-kira mun ide araq dengan mele tobat, sadeq aku nginem berem dah. Apa nggak ada? Ndeq ulaq lah, nang anu, sang anu ite. Cuman baginda Rasul bilangnya, "Ya udah, ente masuk Islam aja." Alah, boleh minum? Boleh. Tapi satu, harus jujur ya kalau saya tanya. Iya, baginda Rasul. Setelah itu, ternyata benar. Dia masuk Islam. Laguq harus jujur ketika ditanya sama baginda Rasul. Ditanya sama baginda Rasul, "Weh, udah minum?" "Udah." Nginem berem, kan, ndeq nginem aiq jamaq. "Sudah," pede ngejawabnya. Besoknya lagi, "Sudah minum nggak?" "Sudah." Karena perjanjiannya harus jujur sama baginda Rasul. "Sudah, sudah." Oh, setelah itu ternyata, lama-kelamaan ini orang mikir. Ini orang mikir, apa yang dipikirin? Ternyata lama-kelamaan ilaq ye mesaqne. Masa wah suwe ite tame Islam? Masa ku ngene doang dokoan gen tetep dokoan gen nginem berem? Masa ku tetep doang gen, apa aranne, gen tegehne ketoan siq baginda Rasul? Masa ku tetep wah-wah doang jawabanku? Ngene sahabat sini. Artinya apa? Dakwah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu keren. Dimasukin secara bagus, ditamang dengan juluq dengan Islam, tapi dengan cara yang bagus. Ndeq ne girang macam-macam, ndeq. No, no, baginda Rasul dijaga baik-baik tuh imannya para sahabat itu. Maka ketika ada orang yang kencing di masjid itu, kan kita tahu tuh, dokoan araq dengan meneq di masjid. Siaran dengan meneq di masjid sino, selapuq tenaoq. Amun tono tono meneq aja kan aman. Laguq mun meneq leq bebucu to aja nak. Wah, saya ken temen tenamper ya selapuq ante. Ternyata ada orang nih kencing di masjidnya baginda Rasul. Sayyidina Umar nih udah siap-siap. Ndaraq padah kanak ini ngono. Ndeq naraq jamaah akhlak ne masjid tono meneq masjid Nabi malah kena penyembelihan ke ngono Sayyidina Umar. Ternyata apa kata baginda Rasul? "Umar, diam. Biarin. Biarin." Ada ang ne lanjutang peneqne juluq, bueq ke peneqne sugul kena baginda Nabi. Setelah itu ternyata sini. Setelah itu, ini Sayyidina Umar pengen ngebunuh tuh orang. Tapi baginda Rasul bilang, "Ah, tunggu dulu." Setelah itu selesai itu kencing, ternyata dikasih tahu. "Dari mana?" "Bagus, badaknya bagus." "Oh, ini dari ini, Badui." Siaran dengan Badui no, dengan repuq. Ndeq ne taoq pepeh, bahasante ke dengan gawah ke, mohon maaf. Setelah itu ternyata, "Tahu nggak ini masjid?" "Oh, nggak tahu." "Lalu kenapa kamu kencing di sini?" "Oh, saya nggak tahu ini tempat orang macam-macam." Oh, ini masjid. Oh, ini toq dengan sujud, toq dengan salat. Ini toq dengan mene. Dikasih tahu sama baginda Rasul. Artinya apa, Bapak Ibu tiang? Mun araq dengan keliru, ndeq langsung semprak ya. Badaq ane bagus sisi ta. No cara baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, maka oleh karena itu sosok agung baginda Rasul ini yang masya Allah tabarakallah, si ndeq naraq teciptayang maraq angkun beliau. Ya ampuqna, kata Sayyidina Ali, "Lam ara qablahu wala ba'dahu mithla." Saya nggak pernah ngelihat sosok mulia, sosok agung kayak baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nggak ada sosok begitu. Oh, baginda Rasul itu, Bapak Ibu tiang, keren. Di mana-mana keren baginda Nabi. Misalnya amun leq peperangan, beliau paling keren jadi pemimpin perang. Leq bale, beliau yang paling keren endah. Selalu berwibawa luar biasa. Bersama para sahabat, keren baginda Rasul. Beda mun ite jaqne beda. Kalau manusia model kita, kerennya itu pada satu tempat aja. Araq dengan keren leq kantor. Selapuq dengan tunjuk ke due kiri. Kan ia jadi bos. Laguq leq bale, remonang sesinaqne, tedoq ie sepi. Nah, ndeqne keren. Amun baginda Rasul jaqne, semua tempat keren. Dalam ibadah keren, keren. Bayangin baginda Rasul ibadahnya tuh. Kita tahu kan ibadahnya sampai bengkaklah kaki beliau. Sujud lama baginda Rasul. Ditanya sama Sayyidah Aisyah, "Baginda Rasul ngapain sujud lama? Padahal Allah Ta'ala udah ngampuni dosa salahmu, Baginda Rasul." Apa kata Baginda Rasul? "Aku sujud ne ku doayang umatku." Doain kenapa? "Allahummaghfir li ummati ma taqaddama min dzunubihim wa ma ta'akhkhar." Ya Allah, ampuni dosa salah umatku yang udah dilakuin dan yang akan dilakuin. Apa kata Sayyidah Aisyah? "Oh, mun ngeno jaq baginda Nabi, doayang tiang endah." Wah, tentu doayang Sayyidah Aisyah. Artinya apa, bapak-bapak, ibu-ibu tiang? Ternyata baginda Rasul, dakaq pun ne tela-tela umatne, tetep ne inget ite jari umatne baginda Nabi. Tetep diinget, dijaga ukhuwahnya baginda Rasul kepada kita sebagai umatnya. Makanya kalau pelungguh umrah itu ada di antara raudhah itu ada di sana riwayat, "Syafaati li ahlil kabair min ummati." Kalau khilaf ngeno katne. Syafaatku eraq leq akhirat untuk umatku sing gawe dosa beleq. Umat baginda Rasul sing gawe dosa beleq doang, insya Allah bengne syafaat isiq baginda Nabi. Kenapa? Si kangenne leq ite si aran sosok agung baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bapak Ibu tiang jamaah rahimani wa rahimakumullah, hafizakumullah. Oleh karena baginda Rasul hebat di semua tempat, itu baginda Rasul tuh menjaga ukhuwah di antara sesama. Bagaimana baginda Rasul? Baginda Rasul no teundang isiq dengan araq, isiq dengan ndaraq, tetep dateng. Bahkan baginda Nabi nende, kalau diundang sama sahabat yang, mohon maaf, notabenenya agak miskin sedikit gitu, baginda Rasul datangnya pasti lebih awal. Si aran dengan ndaraq, tedatengin siq dengan beleq, tedateng dengan geger luar biasa. Dakaq tetelat. Apalagi datangnya luar biasa baginda Rasul. Sama dilihat. Kenapa? Karena benar-benar baginda Rasul itu mempersaudarakan dan ngenoang gunakan jaga kedamaian ukhuwahnya di antara sesama. Makanya kata Sayyidina Imam Al-Ghazali dijelaskan dalam kitab beliau, "La ghalabata illa bil quwwah, wa la quwwata illa bil ittihad, wa la ittihada illa bil musyawarah." Amun temele kena menang, masyarakat amun temele menang, ndeq lupaq besopoq. Koat juluq, mohon maaf, koat. Ndeq tebau gen koat, kecuali tebareng-bareng besopoq. Ndeq tebau besopoq, amun ndeq tegemet-gemet silaturahim. Nah, jarine ite ini kan, Bapak Ibu tiang, satu sama lain saling ngelengkapin. Ite ne, Satu sama lain saling ngelengkapin. Kalau bisa diibaratin, ini ime kanan kance ime kiri. Amun ime kanan sine genit, si mbe ngaroqang ye? Ime kiri, padahal ndeq nuah nyuruq ye, karoqang aku, ndeq nuah. Ndeq nuah ene si kiri ngeno, kanjaqan tegenitan karoqang sediriq, meq ndeq nuah ngeno. Karoqang ngeno. Kalau ini genit, nih gatel, ini yang gadukin. Ini juga nggak pernah lain hati. Iye doang doq ngadu jam, ngadu cincin. Ndeq nuah muni deh. Oh, ini ndah gitaq nih. Nih kan, si kotor-kotor taoqne nih. Nih, bisoq nih julu mudi. Ini aja si bagus-bagus. Laguq ndeq nuah dapuan muni dedue nih. Kenapa? Satu sama lain saling melengkapi. Angkaq ite idup tenang Bapak Ibu tiang, satu sama lain saling melengkapi. Pelungguh si hebat, misalnya leq bidang ilmu, bagikan ilmu itu kepada siapapun. Pelungguh si hebat leq bidang tertentu, maka untuk menjaga ukhuwah kita bareng-bareng. Kadang dengan ndeq, kadang. Apalagi papah wah selesai pemilihan. Tegehne sakit deket balene, ulah ye beketoan. Pilihan niki aku rubin ngeno. Ndeq tulah beketoan mun sakit tetangga te jenguk ah. Kenapa? Ukhuwah itu kita jaga. Bayangin Bapak Ibu tiang. Baginda Rasul sopoq riwayat. Araq dapuan jenazah Yahudi dateng. Jenazah dengan kafir, dengan luar Islam. Tapi apa? Baginda Rasul ketika itu duduk. Berdiri Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sahabat bingung. Baginda Rasul kan sudah bebuteng. Padahal si penjenazah sini dengan Yahudi, ngapain berdiri? Apa kata Baginda Rasul? Sahabat, ngana, butengku sini, ngana, embasan teku hormatin nah. Wah, sekeq dapuan jenazah si ndeq neman mauq hidayah dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bayangin, Baginda Rasul Yahudi mate masih ne hormatin. Ite kadang ndeq, beda-beda sekediq, ne saling gitaq kance batur. Jangan. Bukan begitu akhlak Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nggak begitu. Maka Bapak Ibu tiang, yang kunten jaga ukhuwah te. Baginda Rasul itu begitu. Jadi Baginda Nabi no, mun kance para sahabat mare si ngoneq sino, nggak pernah ngecewain sahabat. Ndeq wah. Makanya selalu dijaga ukhuwah itu sama Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada pernah suatu waktu ternyata araq dapuan sopoq sahabat. Sahabat ini bapakne Rasul Munafikin, Rais Munafikin leq Madinah. Bahasan tenu ketua dengan munafik leq Madinah. Ketua dengan munafik. Ditau sama Baginda Rasul itu munafik, ditau. Tau nah. Laguq setelah ino, araq bijene dengan si munafik sini, bijene, anaknya itu minta, "Ya Rasulullah, mana tiang ngendeng, coba jemaq mun mate wayah no, bapakne si munafik ini. Tengendeng, ya Rasulullah, agen jubah pelungguh. Jubah pelungguh no. Tengendeng jubah pelungguh, saya bikin jadi kain kafan ayah saya." Oh, kata Baginda Rasul, "Enggak, bukan begitu." "Oh, sila," kata Baginda Rasul, dikasih. Bayangin, padahal taoqne sahabat sino, eme sahabat sino dengan tele, taoqne dengan munafik udah jelas, taoqne. Laguq lihat, Baginda Rasul nggak pengen ngecewain sahabat, pengen ngejaga ukhuwah beliau sama sahabat. Beng nih ya. Sehingga sahabat, yo, Baginda Nabi, kan nulak dengan beng ya, kan ya taoqne bapakne sino dengan munafik, kan de beng ya Baginda Rasul. Apa kata Baginda Rasul? Itulah bagaimana si gitaq ku ndeq ku gitaq amane. Laguq ceng saya lihat no, ngumbe dapuan anakne si luar biasa bareng ite dalam Islam. Kenapa? Baginda Rasul menjaga ukhuwah Islamiyah beliau. No, angkaq ite Bapak Ibu tiang. Amun tengaku cinta leq Baginda Rasul, contohi Baginda Rasul. Nih, selaku kehidupan te, pasti araq sunnah Nabi leq itu. Pelungguh duduk, ada cara Baginda Nabi duduk. Bekelor, Ada cara bikin anak ibu bekelor. Sano ita kan jadi guru. Oh, jadi guru. Baginda Rasul jadi contoh. Innama bu'itstu mu'alliman, kata baginda Rasul. Jadi bapak, baginda Rasul jadi bapak, bedoeang anak jari. Jadi kepala pemerintahan, baginda Rasul jadi kepala pemerintahan. Jadi contoh yang lengkap itu ada pada diri baginda Rasul. Nah, ada pada diri baginda Nabi. Nangka misalnya mele ita nyontoh malaikat, ndeq tetaoq. Kenapa? Malaikat sino ndeq nulak bekelor. Nulak merariq endah. Makanya tebau itu ndeq tulak merariq, ndeq tulak bekelor. Oh, malaikat sino ndak ada nafsunya. Pelungguh juga pengen nyontoh Batman yang kuat, nggak bisa. Kuat Batman kan. Ndeq tao nyontoh ya. Tao yang kelep Batman. Laguq pelih Batman sino leq luar, toq selen dalem nah. Masa ada besar dalem leq luar sih dah? Apa nggak mungkin? Makanya yang kita contoh tuh sosok agung baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, Bapak Ibu tiang jamaah rahimani wa rahimakumullah, hafizakumullah. Ngenelah angkuna sosok agung baginda Nabi sino. Baginda Rasul menjadi kepala keluarga. Tidak ada mun bahasan teno, ndeq nulak ilaq. Gen meta pepasi halal, ndeq nulak ilaq. Ndeq nulak ilaq baginda Nabi. Itu kan pernah baginda Rasul suatu waktu ternyata pergi ke, apa namanya, ke putri beliau Siti Fatimah. Ketika pergi ke sana, ternyata dilihat papuna Sayyidina Hasan kance Sayyidina Husain, ino kenyekena nangis. Nangis papuna baginda Rasul. Ceritana dengan amuna bedoeang papu ngono, lain nanganna leq papuna ngono. Nah, santai. Kangenna leq papuna. Ternyata setelah itu baginda Rasul kangen juga nih sama cucu beliau. Setelah itu ngapain? Ini kok nangis kenapa, wahai Fatimah? Oh ya, lapar sini baginda Rasul. Setelah itu ternyata baginda Rasul, oh ya udah, setelah itu baginda Rasul pergi. Ngapain baginda Rasul? Ya lalo baginda Nabi mbait upaq nimbaq sumur. Sekali nembait sumur, nembait anang atas no, bengna kurma sekeq. Ha, siq dengan Yahudi toqna nimbaq sumur. Sekali nembait sumur, bengna kurma sekeq. Ngeno terus baginda Rasul sih. Nah, ternyata baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam menjadi kepala keluarga ini luar biasa. Yang penting pegawean sino halal. Ha, yang penting pegawean sino halal dilakuin sama baginda Rasul. Oh, bayangin, manusia paling mulia, laguq no gitaqna papuna nangis, gawena pegawean si sederhana, laguq halal. Ita tengah endah. Apalagi ita engka amaq-amaq kampung inaq-inaq antap. Sokna halal, gawe wah. Abi ingat, sekeq halal. Nah, contoh dari sosok baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pokna ngeno, baginda Nabi no dilengkapi ama Allah Ta'ala. Ino kesempurnaan gagah jasad si ndeq naraq tebuang. Nih, jasad ndaraq tebuang. Baginda Rasul. Selain itu, akhlak baginda Nabi tidak ada yang dibuang. Makanya ketika baginda Rasul wafat, tidak ada satupun sahabat si ndeq nangis. Selapuan sahabat dokoan tidak rela ditinggalkan ama sosok agung baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngumbe gagahna baginda Nabi, sering pelungguh dengar mungkin gagahnya baginda Rasul itu. Oh, gagah baginda Nabi. Idungna mancung. Mancung nembe, ke dalam apa leq mudi? Bejulu. Julu. Wah, muka beliau itu putih. Pernah sahabat tuh ketika jadi baginda Rasul ino, leq sopoq waktu ternyata pernah baginda Nabi ino, Bapak Ibu tiang, akhlakna ino amun leq bale. Pernah kan ditanya Sayyidah Aisyah, ditanya sama sahabat. Sayyidah Aisyah, ngumbe angkuna baginda Rasul amun leq bale? Ternyata baginda Nabi amun leq bale, ia jaitang diriqna sandalna. Kira-kira ida leq bale bapak-bapak, sing jaitang sida sandal? Terang ibu-ibu doang deh. Baginda Nabi ia jaitang diriqna. Pernah suatu waktu baginda Rasul ngejait sandal. Musim panas. Setelah itu dakwaan Sayyidah Aisyah diam di sana, di sana. Baginda Rasul di sini. Nah, jahit sandal. Dilihat keringat Baginda Rasul. Keringetan Baginda Rasul ketika jahit sandal. Bayangin, jahit sandal musim panas, sandal tegel malik. Kan lelah ita. Nah, dauran Baginda Rasul. Lama-kelamaan, Sayyidah Aisyah makin ketawa, makin senyum. Setelah itu jatuhlah keringat Baginda Rasul. Ketika jatuh keringat Baginda Rasul, Masya Allah, ketika itu sai kena beleq ongkatne reriq Sayyidah Aisyah. Ditanya sama Baginda Rasul, "Yang ngumbe ampoq pereriq mun basanta? Madza tadhakin?" Kan sepereriq Sayyidah Aisyah. Mengenai Baginda Rasul, "Kenapa saya ketawa? Tahu nggak Baginda Rasul? Air keringatmu yang jatuh itu ternyata lebih bercahaya daripada dokoan permata manapun yang kita lihat. Ternyata keringat pelungguh lebih bercahaya, Baginda Rasul." Bayangin, keringat Baginda Nabi cahayanya luar biasa. Baruqne daurne sino Baginda Nabi. Oh, daur Baginda Nabi sino beda daripada si lain. Amun daur tita kan, oh, senger. Bais, daur tita, ita doang ndeq tekawa. Apalagi dengan lain. Amun Baginda Nabi daurne sino harum luar biasa. Harum. No daurne Baginda Nabi. Bahkan ino, apa, ada sahabat tuh, sering kita sebut itu, araq sahabat nih, senger. Sengerne luar biasa sahabat nih. Padahal mandi jarang sahabat nih. Laguq senger. Kenapa dia senger ngono harum kok? Kenapa dia harum begitu? Eh, ternyata ini sahabat, Bapak Ibu tiang. Dulu ketika dia kecil, dia pernah sakit. Bahasa itu sakit korer. Oh, genit. Gatel. Ternyata ketika sakit gatel begitu, dibawa kepada Baginda Rasul. Ketika dibawa ke Baginda Nabi, diginiin sama Baginda Rasul. Tueh. Apa bahasa tene? Hah? Ndeq tejampi tetusin. Bejampi je. No bejampi je. Ini aja cuek gitu. Bahasa tiang tetusin dengan bebeaq sini. Ketika ditusin, bukan sekarang tetusin si Baginda Rasul. Apusna kelapan tusin sini, selapuq awak bebeaq sini. Ternyata seketika itu anak sino langsung jeraq ya korer. Ndeqne sekedar no, sampai ne toaq bebeaq sino, tetep harum awakne. Kenapa? Pernah kena air ludah Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Coba side naraq batur de sakit, anak de sakit. Heh, tusin keno. Selekene sakit apa seleke sehat? Selekene sakit kan. Kenapa? Beda sosok Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Bapak Ibu tiang, no, ngeno angkune Baginda Rasul yang kita peringati maulidnya pada hari ini. Maka ketika kita selesai maulid sino, Bapak Ibu, harus teevaluasi diri kita. Kira-kira selesai maulid sino, araq ndeq dalam atenta rasa cinta sama Baginda Rasul? Jadi maulid yang berhasil itu, Bapak Ibu tiang, ndeqne semakin atas dulangne semakin berhasil maulid sino. Ndeq. Ndeq. Laguq maulid si berhasil no, selesai ente maulid, kira-kira araq ndeq dalam hati kita itu kangen sama Baginda Rasul? Oh, ngeno aku Baginda Nabi. Ah, ini kita ngeno-ngeno sekediq. Araq ndeq dalam hati ente? Si kedua, maulid si berhasil itu bagaimana? Kira-kira selesai maulid, ada nggak satu dua di antara sunnah Nabi yang pernah kita dengar? Araq ndeq si bau tagen gawe dalam kehidupan te? Amun pelungguh berhasil, ino jaq berhasil lah maulid ke sini. Wah, iya. Jadi bilang taun te maulid, kira-kira taun ini sunnah nih. Taun nih sunnah nih. Taun nih sunnah nih. Amun sekian taun te maulid, mau dua sunnah, dua sunnah, dua sunnah. Bebega sunnah Baginda Nabi gawe te. Ino wah ya maulid si berhasil, Bapak Ibu tiang. Nah, maka mudah-mudahan sekalipun araq semendaq, mudah-mudahan araq berkah manfaat untuk ita kelakuan ta. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahu ta'ala a'lam wa a'lam wa ilmu wajar. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.